Pachulom isi video along neli nangtum aphan nangpulo. Israel akhei krehini pen Karbi atum ta inutlo ma pu, isi lo ma pu alam aputhak. Neli penang alo collect lo, mane pangrumlo, lahai lo, mane kopisi related do ma, koson ma, ko-ansi ahok ma, ahok he ma, lahai alam aputhak neli pangrumbomlo, non pangchap loklo lapen video kasemari aphan ke siksa tik lahai alam pen kapangrum pen ke. Athema andhek ke alam ahok he det thek, ahok he alam mate chethan dan neli. Lasi Israel lapen Karbi atum ko-ansi kachepek pen ko-ansi kacheton ma lahai alam aputhak neli nangtum aphan nangvanpipo, neli non edit bomlo apot ta dolaplo. Details lapen supporting documents ane dolo, ko-ansi ahok ma pen itum ko-ansi ahok ahok he ma lake nangtum aphan nangthandakpo with proof, mane hakhi pen. Lasi nangtum chonghong chaplo asapso neli nangvanpipo, mane athema lake isi khei alam mate di, itum ancestors mate ancestral land pensi itum langdam nangji hoda. First roots angkur pensi itum langdam nangji. Kapule semar tap le chong kili athema khei alam ta do lapen ahok he video van ta neli. Lasi neli Karbi atum ta Israel aso lo pu pudam ahok lo pu pudam dak de, dak ke analyze nangpo nanglitum, dak kelang ta analyze nangpo nanglitum ta comment do nangpo lapen supporting do nang, neli pudet le chok kali pen hala lo ketok do nang ketok le chok ta kali, dak ke nelitum langdam nangji in every sphere, mane in every angle itum langdam nangji dak ke. Lasi neli penang dolo collected, lahai video hala ya, nangpaklanglo, lahai si, lalo, anke la ta lo, lalo, lahai si research paper lo lahai ta, lake si proof mane isi supporting documents lo, lasi nangtum video abang nang follow dun, mane nang miss ne dathan asapso neli apor mitha. Hadak isi ketok do, hadak Bible along isi tok do, Israel 12 tribes pen labang kep atum ke, la khei kep atum ke kaprek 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 adet si cheterek laplo pu. Hadak ke, they have scattered in every nation. Lason toklo dak, lasi, and the time has come to be united. Hadak mane non kachingrum apor nanglelo pu. Lasi non nangtum lost tribe of Israel nangtum nahok le search lo pute nangtum dopik, jema Assyria along ta do, Assyrian atum ta kalanglo, langdam lote Afghanistan atum ta kalanglo pu ta pu, inda India along langdam lote la pu Mizoram, Manipur ta kalanglo pu, anke pu langdam lote ako dolang Kashmir ta kalanglo pu, Africa ta dopik ason kachekrong nang di, kangbo ke olo 12 tribes and 10 tribes yang bude kangbo ke de la bang kep ba khei kep ma di non kachekrong ke ong sok ri itum langdam lo pute dopik kachekrong atum mane itum helo, itum helo, itum helo. Seta non itum na Karbi nu chiplu itum ta itum na kalanglo pu, ko-ansi ahok lo, la ta langdam nangji. Lapu chipudun le chok le, arje ta chingli, itum Israel aso arje chingli, la chingli le. Almost itum latum ke Middle East asor, mane bang Middle East ada Arab akhei type halatum ke di. Itum ke Mongoloid. Latum ke Australoid ta dun hoi, Caucasoid ta dun hoi, latum Dravidian ta dun hoi, latum ta mixture, itum Mongoloid akhei, a race lo. Sa dak ke bang hunam ni alam ave, halaso 700 BC mati, 700 BC pute matha ta. Oh, before Christ. 700 BC ba 700 BCE, before Common Era, halaso pensi scatter mane ingbolap pute ko-an aningkan ne do, ningkan ko-an ne lo lasi arje prekpo lake. La country ko-an nasi dam non itum dam ni non ni Africa damjuilo pute mo ni so ni sudu ke African ason chingli thoi pu lasonsi latum ta Israel aso atum ta kaprek kaprek adet dam asi arje abang chelalaplo. Lake manghu nangne la human race pen langdam pute. La origin mane la adaptation di, la do, la isi assimilation do, adaptation do, lapen isi latum langlo pute la, hala kecho kedo lahai pen di, pangbarlo pute masi cheprek hoilo. Non India along amatsi latum along kechekrong lo, lapen kedamtang lo pute lahai dolo neli along proof neli nangpaklangpo, lapen latum aphan non kopilo kipu ke lapen ko-ansi ahok lo non latum aphan, hok-et lo ma, hok-et-e lo ma, mane Israel tribe lo latum Israel atum completely atum hok lo ma lahai video neli vanpo, nangthanpo. Lahai neli research paper lo, lahai screen along paklang, lahai ta neli total proof dolo, neli penang arjuding lo lahai ke tarlip. Lapen Benazal Ben Abraham pu neli po lo, nelitum text office bo ta lata nangli ta post ke post lo, seta an ke post pen chokche. Masi angton alam chini ani lapen la Mikir Research Institute, latum Meghalaya, latum penta isi ketok alo do, lata neli lata en-et lo. Laso penta neli supporting en lo, anke isi interesting alam ke lalo, itum supporting alam do dak. Ke supporting ke lalo, itum Karbi atum longle achete pu amat ke itum hok dam mati, bisas mati. Itum kroi dam mati longle achete pu kan itum chinipo, Honghari atum ta. Longle achete na lo pute, la Jehovah ma lo pute ke la Mosera kehir, Mosera pu ke itum Karbi alam Mosera ke pilo pute Mosera ke a-meaning avelo itum Karbi along ta. Mosera pi ahormu ni seta a-meaning ta avelo lo seta Mosera kehir pu tukok. Mane Mosera pensi nangkehir. Mosera ke na lo pute lake Israel along do, lake navel of the earth, in the navel of the earth alongsi do, lapen longle achete pulo Mosera. Mosera ke isi adim amen Israel along. Lasi lahai details neli nangthanpo. Lasi video pen nang follow tha.